Nyob zoo na cov phooj ywg na, tsis tau los ntsib nej thiab nrog nej tham li lawm yom. Kuv zoo siab rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv thiab cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv ua ntu zus na yom. Muaj tej co mas ntxub kuv kawg, tej co kuj nyiam kuv kawg thiab yom. Yog leej thas mas das ntawm ib tug tib neeg twg yom, yuav tsum muaj cov nyiam yus thiab ntxub yus thiab, thiab muaj siab ua neeg thiab yom. Hnub no los nrog nej tham ua si no tsis muaj dab tsi na. Kuv muaj ib tug phooj ywg Hmoob Vwj na, ces uas nws uas tus poj niam na tham hluas nraug yom, tham zaum thib ib muab nplua tag los tsis zeem, ces rov qab mus tham zaum thib ob ces muab nrauj lawm na yom. Ces hnub no nws kom kuv sau ib zaj nkauj rau nws hu. Ces kuv nug nws tias koj kom kuv sau zaj nkauj hais li cas, koj hais lub npe rau kuv ces kuv yeej sau laib ib yam koj sib nyiam na. Ces nws tias koj sau zaj nkauj poj niam deev hluas ntag na no. Nws, ces mas kuv thiaj sau yom, kuv sau ces laib na, tab tom muab sau laib ua dua nti tag ces coj mus kaw yom. Kuv tso rau nej saib, tso nej mloog na yom, coj mus kaw laib xwb na, kaw laib tseem tsis tau mij li na yom. Cia nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij phooj ywg neej tsa txhua leej txhua tus uas txhawb nqa kuv na, npaj siab saib seb zaj nkauj no thaum ua laib los tiav tiav zoo li cas na yom. Yog zaj nkauj tu siab, tab txhua txhua zaj nkauj mas zaj nkauj no mas nws yog cov uas poj niam tham hluas nraug thiab cov txiv dam tham hluas nkauj mas nws yuav nyiam yom, tab sis dhau ntawd mas tej zaum tsis nyiam. Tham li ntawd kuv coj peb mus saib na yom. Sib nrauj tag lawm daim kom txaus koj siab. Kuv tseem tsis tau tuag koj twb deev hluas. Tsis paub txaj muag rau tej me nyuam. Kuv xub quaj ib pluag rau koj zoo dua. Tsis xub cia koj tuag.